Ginko ripoteria egeta Sen Kiandizi TV rieteliane Mildred Momanyi. Ya mateye mo kurwa sense mo ya Kiogoro yegoteba na omwa matobo ni gabetega goitwa no moiri cinga kiegeranete ase amatanga yo moiri obo ase cinsemo ciage susu nigo yaganirie obo enere kumanya naki amakweri ayo abetega wikirani omuri kaitu Josephat Amisi no roboti urwaso wikiranu Iganga nogosemeria kwa Jared Onsombi kwirana ansinga yaye ime constituency ya Nyaribari chache ime yo mucho Kiogoro tenyareti kobage goikirana maiga yaye usiria obogima ase nyagitari ya Gesusu ase constituency ya Nyaribari Masaba kubatakana nere goikirana ase amatanga yo komwenia mu muromo abo Jackson Ombwagi oyo nyareti kobaga gusiria obogima nabo yo kwenigwa litukuria Jumanne Mumuro minto gasirete omonene okorokwa Jackson Ombwagi boyeme eyerege Susu Masabo nabo tuachie to egarasirete tukamweni buya egartwa mweni tukatiga mumuro minto ro okorokwa Onsombi Jared Onsombi oyoro yo minto yo mwabo Ombwagi oyo sireto mumuro monene tukamotigo kartwa mweni tukamotigo akararo kubwetekana na Wilta Nyaboke oyo ore omongina oye Jared Onsombi nigo bakolete komwenia mumuromu abo litko lya Jumanne nabo igo bagatigara ase engeyo ere ase nsemo ya Gesusu nabo igo kuyarigania eliyo banyareko bagotira gocha Kiogoro litko liko bwatia akara naso gatakurwa buge sonanga eroka gocha sema yaringe ensemo nyoro mugako no ikaransteke ro igora abekirororo gakorete bigoti gatabegeti yanga tabegete kebesti ne sati garusiri gabisiri jacket nchaitanga iranga na ngenda sibete kiairende araira bwekero ngamagorro kebigoti nganyora fahamu teyo kubatikana ne amata ya Jared Onsombi nigo abwate chingoma asomutuye na boigo asoboso bwaye ekyo kero kende kerete ogosiria obogima bwaye omwana okorokumse omayengwe owo isabakanya kitali yakombwa tokoba konte antinki okonya kobiseru tali kende kialenge omonto omwagete Frank nyagaka ne aromwagete orobaro omotu akabunse bakamanya komoikaransi ekerogo iguru wakone na bararete igonga be balimo akiro motu abimbete nobo sinabwate nabimbete nagagoto nakorete nabimbete bono nigo eyamate yenga eyo yaganirie eserikali nyareko bagegwesokia asobwango linde echake omuroberio bwogokora obotuki libanyareko bakonyora ekikerete ogosiria obogima bwae Jared nobo maene tutayete konyora obo maene botoke obo maene mpori serikali efuatirie genteke sana ntori gotige kiagera oyo nere binadamu mumuro minto sirete otogo sabaiga eserikali etobwatesi ntubona togo sabia serikali ingirie genteke tokonye kero montaño ore justice yae ango yane ero kure akine family yae anti yane no are na bana bae banyore justice ya ken rinde okene gene ne banu mwe yakazi ni yane ya muite tumaina ne ro muite te kene getoke Koripoterian Dizi TV Korwe County ya Kisii.